Hello, Mising régam, appíngém kumríksudung ngok Mondi Pegu YouTube channel so viewers appíngém odokké ngokké Mondi Pegu YouTube channel so abarongko ika ngokké video upload manamé émpila nolukkolopé sorry kujidung. Odokké silo ngo Kadangor sok do:lung sé dung, odokké appíngé kindupé sage silokké longé so TMPK protistha dibos émna. Odokké silokké 52 songkhok TMPK protistha dibos 16 October longé so appíng Mising régamém ngokké asin arabolokké asin asingko ségéla, dokké ngolukké régam légang uyupé gíné kídídok légangésin, jate bulu okoloi du:daggom du:po potéka émgéla ngokké asin arabolokké tolíkdung. Odokké ngolu supak gate dopé gídagbong, odokké sidé ka:pangé dupé gate éddíko ka:podopé motakji. Odokké ngolu potaka uttolon nam kídídém gípílatomang, sohid torpon kídídokké, mane mépa kumtom kídídémsin gípílatomang émpila. Émpila gom ajjo:ko nolukkolopé ngo lengkan bipé émna ngo sabebona, odokké appíngé ka:tíl dutoka. Odokké appíngé siyum night program ka:lapé, odokké appíngé video sém skip mapé ka:tíl dutoka night program ka:nam légapé. Odokké guys, supak ngolu Bayo Khaiké gan manam takka gídak, Indro Khai, odokké Monisha Pari bulu gídung, odokké supak ngolu lengkan bí, odokké appíng ka:tíl duto. Do:lung sé asin botténa abun bottoma, nolukké asin program da oke. Sokké asin pinda, pinda. Ngokké ka:ké ajjo rokka ngolum. Ngok ajjo nobudolo koridok ngok ka:ké nai so, do:lung so ngok gui gísaba. Ngok nolu do:lung so konna masuda, oi nonna masuma. Sombol dode ngok ajon. Bulu bulu.